Sanibonani babukeli nabathandi bayo iTsoho TV neWTV City. Sekunjalo kwazoba njalo kusazoba njalo, ngisho njalo ngithi phela senginayo umalume kaKarabo udirile nobunono, ngisho kona ukuthi bazukulu bethu basaphile bakhulile. Mashallah. uNkulunkulu usabenze kahle. Ngithi mina bafowethu sisesenjalo, sisesekhona la sikhona khona esigodlweni enkangala, ngihlezi naye umfowethu ithwini lami othi omunye, ngithi mina sihlanganisanga amagaya ihlahla, sahlanganisa idlozi kanti ney'nhliziyo zethu ziyahlangana. Ngokusho njalo ngithi mina kusazonjalo kusazoba njalo, sithi kulo mnyaka sivala sithe no asikwazi ukuvala bangasibonanga sisonke ukuthi kanti kwenze njani, kanti uBra KB no K phela babukeli ayi bayacabanga bakubuza ukuthi no asicabananga, bathi hayi uzomunye yeah ubhala comment. Babalwile. Badela abantu baqabene, ambona uKB akasayingeni uyenze kwakhe nabanye abantu, ambona noProf naso sishanga ama live every day. Bathi ngitshotshe izikhwama zakhe. Bathi ngitshotshe izikhwama zakhe. Bathi sengiyinyaka mina. Sengicela ipractice yami. Sengicela ipractice. Hey, bantu bayakhuluma izinto zabo. I just wanna remind ababukeli beTsoho and Dabula TV kuthi sasho ukuthi uKB siye senze into ekuthiwa uyafunda, and ukufunda kokwenza into akusho ukuthi lo muntu mafundile angeke ukupractice kuyofuna naye agcine ayipracticile, ngoba ufuna ulwazi, malifuna ulwazi aphinde afunde umuthi. Mina nje specially ngifuna ucamba amanga, ngiye ngimthathe uBra KB sibe sikhathi kunosikhathi ngike nganitshela babukeli last ngathi sidla umuthi no-KB, asidli umuthi kuphela, sidla umuthi siwufunde. Uma ngithi sibe sibuye emahlathini ila kugujwa khona imithi, uthi hey KB lo muthi lo uhlabela imbuzi before ukha, lo muthi lo uma ungabhayiza imamba iyakushaya. So zonke lezo zinto lezo ukunikeza omunye ulwazi ukuthi nakusasa uma ungasekho emhlabeni asithi uNkulunkulu khumbula mina kuqala, bantwana bami bathatha umsebenzi, bobuza abantu ukuthi ngoba eyami inyanga yafa, bobuza abantu ukuthi mara upapa bekenza njani, kanti KB masaphila hey lini papa lona bayetsa soli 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 so, and then ulwazi lola alufu liyaphila. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Okay guys, welcome back to another Dabula / Tsoho TV edition. Like we said, beginning of the year sizwenza okuningi for 2025. Unfortunately, I saledi yaboa, but we're here now and then Ratswalla, I'm happy to be here. The place that guys, you know, like Maniti, yo guys, I wish we had a video of the first thing is like Maniti. Yeah. There's no way, guys, I can abandon this place. This is where I get I'm a power arm. Sometimes baba la ama patients bambona ngingena so ngithi esigodlweni ngiphuma uma ngiphethe ezinye izinto. So there's no way, guys. Prof is my guy. The story stays the same. Without this man I wouldn't be here. Without this man I wouldn't have all the things that I have, from material things to other stuff that I cannot mention. So we're here 2026 vele vele sine documentary that we are going to be releasing, but more on that later. I'm back, he's back, we're here. Situme ngalezi zinto lezi that we're about to talk about khona manje. Mina I wanna know version 2 food. Sikuphi, siphetheni, whatever. Naya lapha, I'm even afraid where yatumela. Yeah. But ngicela ukuthi Prof asitshele ngayo. Ubuye ngefood, Prof. Yes. What's the story this time? Bra KB, bantu bayasaba isigubhu. This nowadays umuntu vele ungathi umtshela ngesigubhu, uthe isigubhu athe 4 ngina 30 endlini yegubhu manje azingisebenzeli, uthi okay thatha iphonda, athi hey Prof amaphonda ngina 70, uthi ha uthuke Prof kanti yini wathi ungasitsheli ngokuthi ifood lisebenza njani? Ngathi no, ifood likhona, hayi ukuthi liphelile, likhona nje. Abantu abaningi wena Bra KB namhla ngifuna ukubatshela imfihlo babukeli beTsoho neDabula, imfihlo kaProfessor CM Lukhuleni ihlezi efudwini le fudu. Ngifuna ukuthi mangithi imfihlo eningihlezi efudwini, ifood Bra KB lihamba slowly but surely, la liyakhona liyofika, so angijahanga ndawo mina. That is why mangithatha khuluma ngefood ukuthi imfihlo yami sefood, ngike ngahlala phansi ngabheka ifood. Mangibheka ifudu ngalibona ukuthi okay, right, kunabantu abaningi namhlanje, especially inyanga. Uthwasa namhlanje, you want to be known njengomuntu owenza izinto ezinkulu or ufuna ukuduma ngesecond. Mangadumi ngesecond bese uthi ugobela uvalile. Ifudi lihamba kancane. Mawubuka mina from 94 until namhlanje, ngihambe ey'nyaweni zani zefudu. So nesithwalo sefudu lithi kimi into, uma umuntu athi ngifuna ukuphumelela, ngiphila impilo ende, ningafi, but ngifuna ukuba nemali, ngingazeke, ngifuna ukuba nento zami, ngithi thatha ifudu. Ifudu liyokuhambisa likuyise ey'ntweni ozifunayo without ukuthi usheshe uhambe, kodwa linempilo ende, lihamba kancane but sure. Okay. All right. Masingene kuma practicals manje. Before that, lento lesithwalo yini kahle kahle? Ufudo, Bra KB, isithwalo sefudu. Ifudu, Bra KB, ingahamba 200 years, ingahamba 100 years ukuthi izofika empilweni yakho, you understand, or ikuphushe for 70 years ulokhu unayo. Mara abantu basho ukuthi, "Eish, mara le ndoda le, hey, yona mara i-KB waqala ngathi uyadlala, mara niyambona ukuthi ukuphi manje." Ifudu lelo. Into ezokuthatha bantu bakunake kulate, so late, but mabakhuluma akufuni bathi, "Hey, KB uvele wathi." Funa bathi, "Hey, KB yena uqala thengisa amatamati ngo-19 or ngo-2000, but hey, manje la matamati so unensimu yakhe noma neplazi yakhe yamatamati la fanele anikeza khona maybe ama-factories or whatsoever." Inkulumo yakhona iyakhulumeka, ayifani nenye izinto zokuthi zikulethela amehlo abantu athi ba. Yes. Okay, fine. So, fine, we've established isithwalo. That's fine. Another question is, so it means ukuthi if mina ngifuna ufood, i-mindset yami kuzoba ukuthi ngifuna ukukhuphuka ngale business or ngifuna ukukhuphuka kule career or ngifuna ukukhuphuka kule lento engiyenzayo, but over a long period, ne? I-question or mhlawumbe mina, because mina ngithanda into ezisheshayo, i-question engizoyibuza mina as a typical person watching this thing would be, why ngingafuna ukuthi into zami zihambe slow? Like, because I understand, is it because it's less dangerous if into zami zihamba slow, or is it something that has to come from me ukuthi angijahanga? I just want to understand that part. Bra KB, if umuntu othi ngifuna ukuphila ibhizinisi lami forever noma ngifuna into zami zihambe kungalimali bantu noma kungalimali mina, and mina angifuni ukuduma kusasa, umehluko nawo. Angifuni into yokuthi iyongifakela amehlo abantu. Yabona ifudu malijikajika la ekhaya, no one will say, "Hey, ifudu, isilwane nje sizidlela nje ilethisi nje." Ufida nje kuphela iletisi, iyenza izinto zakho. Into ekhona ithi umuntu ofuna ifudu ufuna ukuphakama, but ukuphakama kwakhe akafuni ukumfakela emehlo abantu. And akufuneki into yokuthi, eyi, zothi ha, u-KB in 2 months so unemali engaka, so hamba ngama-Rolls Royce. Hayi khona, u-KB uthwele. So angisho sibalekisa le content yokuthwala and namehlo. Ifuthi kahle kahle akusile abantu abathi sifuna into manje. Ngifuna abantu abathi, "Prof, I wanna see myself there in 2027 or 2026, end of the year." Ngifuna bangibone abantu ukuthi ngilapha, but angifuni njengoba kunento esikupha yona manje, in 3 months time, book. 2 months time, book, uyayibona? Alright, that's fine. All right. I think, okay, let me ask the second part of into engiyibuzile. So because ihamba slow, does that mean ukuthi it's less dangerous compared to ezinye ithwala? Yes, 100%. All right. Sharp. Ngeke ngikuyeke lapho. So if it's less dangerous than ezinye ithwalo and it takes long, does that mean ukuthi lento le ayinasipoko ngaphakathi? No, ayinaso isipoko ngaphakathi ngoba ayikho. Is less dangerous. Bra KB, if No, ungazitriki ngamagama. Ngithi kuwe because it's slow, because isibox sashesha. Ayinaso. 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 Ngicela siyenze. Okay, ngiyabonga. Singathi sizame ukushaya mara basilale. Okay, the first version yefood, ifood bengafuni ezinye ithwalo endlini, bengafuni inyakanyaka endlini, and more especially inyoka. This one, if benginenyoka ini, because I remember you used to say ukuthi lento le, if bophethe inyoka specifically or some type of animal, fanele you must disclose, fanele ube nomsebenzi first before thatha food. Is this one different or is it the same thing, yokuthi fanele if bengiphethe inyoka ushaya into zakho kuqala before nginike ifood, or this one is different? No, bra KB, ifudu namanje abantu abanana banalo kusesenjalo. Into ekhona, bra KB, ngithe kuwe ifudu baze ngibathi ngilibuyise ngilikhulumise ngoba sebakhathele isigubhu. So umuntu asithi bekathethe inyoka, kumele simcleane vele, simsuse naye, ayosusa lezo zinto lezi, siziphendule ukuthi zingamlimazi and then sikubulale kuphume emzimbeni wakhe, bese siyamenzela ke sesithi qhubeka nalento le yefudu, ngoba ufudu alifuni vele omunye umuntu. Linesikhwele, noma ungalibona lihamba kancane, mara linesikhwele esinye esiheavy sokuthi asifuni lutho emzimbeni wakhe, sifuna u-KB negazi lakhe zikwazi ukuconnecta, bashoshobe bayakhona. But the question that I have, I mean, uyazi nginenyoka mina, azinamuthi inyoka zami. Guys, please, please stop commenting ukuthi mina ngiloya. Lo baba lo akanginikanga inyoka. Se please, if nginenyoka like me for as pets, will that be a problem? Yes, because of, remember, if you have that ifood endlini, uyalibona leli lenza liyahamba, alithi liyahamba, lifike lithi kiki lapha ey'nyokeni, i-problem lokugwadela bese limosha izinto zakho. All right, okay, ama-pricing kanjani? No, isithwalo sefudu, bra KB, C30, deposit 15. Okay, C30, deposit is 15? 15. Okay, so it's cheaper than the last version? Yes. Okay, all right. So ukhumbule, bra KB, le food uyakwazi ukuhamba nalo, uyakwazi ukusebenze lisale la ekhaya, so angeke ngikuphi into engizoyifida mina bese ucede lapho mayihleli la ekhaya kahle. Ufuna ngihlukanise lokho, uma ngabe uhamba nalo ngilo 30, but if lihlala la ekhaya ngilo 40, ukuthi ngikwazi ukulifida mina. But uma ngabe uhamba nalo, 15 deposit, lo kanjani bakahle. Right, nizwele ke, call Prof on the 081 number, not the 063 or 067, as I khumbula the other one. Because even today, people still call that number. I know it's partly my fault because I still have those old videos. But sisayilungisa ngapha. All right, Prof, siyabonga. Ngibongile bafethu. Merry Christmas.